والراصد يرصد لقضايا بوضوح تعرض ومزايا. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Сатып-алыв болсун, сюйсе къонакълай болсун, нечик буса да эргиши, къатынгиши янгыз ожакъда къалмакъ. Шону гьакъындан гьадис, Расулуллагьны алейгьиссалату вассалам айтагъан: эки адам, эр-къатын, ят къатынгиши, ят эргиши болса, уьчюнчюсю обязательно шоланы шайтан болар деп айта. Сюйсе о ожакъгъа гирсин, сатып-алыв этме гирсин, сюйсе бир зат сорама гирсин, сюйсе бир затны. Амма гьалиги заманда, масала, базаргъа бардынг, къатынгиши сатыв эте. Ондан маъна тюгюл, базарны, тюкенни ичине гирген заманда янгыз къатын, гьа, чыгъып гет. Масала, бир ерге докторгъа бардынг, янгыз къатын, масала, тиш доктор яда, масала, не билейим, бир доктор. Ондан маъна тюгюл, къачып чыкъ деп айтагъан маъна. Шогъар ошайдыр. Гьали печать салма гирдинг, бу администрациягъа гиресен, янгыз къатын. Мунда кёбюсю айтагъаны Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны: парахат уьй, сизге бирев де мешать этмей, асара гирип къырыйында олтурасан, ону шо заманда. Амма къырда толгъан бу конторларда, къырда толгъан халкъ бар, муну ичинде гире, чыгъа, масала, гьар заман. Ну, шулай затларда гьали устазланы мен гёргенмен этеген, булай устазлар да янгыз бола, масала, учительлер де бар, онда къатынгиши учительлер бола, эшикни иш этип ачгъан кюйде къоюп къоя, эшикни япмай вообще. Ну, о уже лап да тазалыкъ о. Эшикни ачгъан кюйде къоя, эшикни япмай, ичине къатынгиши гирсе де, эргиши гирсе де, эшик ачылгъан, онда халкъ да бар, ну, уже лап да тазалыкъ. Ну, шолай юрюп къойса, сюйсе о не башгъадыр, гьали биревлер бола, орамда оьтюп барагъан заманда, масала, бир къардашы ёлугъуп къала, зукъариси, къарияны, не башгъадыр, олар да янгыз турма ярамай. Амма тек кёбюсю шо гьадис гире, янгыз уьй, парахат уьй, шонда бир зат болуп къалма бола деген, ону шо зат лап да сёгюле. Шо затны къырыйында шайтан бола. Эгер шолай болмагъандан сонг, амалдан геле туруп адам тазалыкъ излеме тарыкъ, амма болмагъан сонг адам оьзюню ишин этип тез чыкъма тарыкъ да. Гьатта, къардашлар, Пайхаммар гьадиси алейгьиссалату вассаламны, масала, гелин бар буса, яда буса уьйге барасан, къайын къызынг бар, масала, янгыз, эри ёкъ, масала, зукъаринг бар, эри ёкъ, масала. Шолай уьйге вообще гирме ярамай. Неге? Уже ожагъы онда, бирев де ёкъ онда, сагъа гирмеге онда тарыкъ тюгюл. Ну, яшлары бар буса, башгъа масала. Амма янгыз гелин буса да, шолай гебин къыймагъа къызардашынг болмагъандан сонг, яда къайнананг, шо ювукъ адам болмагъандан сонг, бираз арек адамгъа янгыз уьйге гирмеге шо бола, къардашлар, гьарам. Яда буса оьзю лап да тувра гьарамгъа гирмесе де, гьарамгъа гиреген мажлис болажакъ шо. Аллагь сизин де, бизин де, я Аллагь, шулай балагьдан къутгъарсын, я Аллагь.